Thank you, Witching. Sandali, Witching. Puntahan din kita, Witching. Nagluto ako, Witching. Salamat sa support. Si Cooking with Safia, nag-ano din siya, nag-drop ng link. Okay, nag-drop siya ng link. Okay, guys. I'll pin you above. Tambay na, Mamalo. Salamat ha, Witching. Nag-ano ako, nag-live. Oh, thank you. Salamat, Marcy Green. Salamat sa blessings. Nag-live ako sa sa Facebook ko, sa Indayon live ko. Thank you so much, host. You're so welcome. Nag-ano ako doon, namamasko ako doon. May inatina na ako na challenge. Naghingi ako ng ng bituin para sa ko bahay. Salamat, Sis Mercy Green. Thank you, Sisi. Love. Sis, thank you, sis, ha. Asan ako na ikuan, Sisi? Anuhan kita sa Sisi, sa diha sa mo sa Facebook or sa YouTube. Nag-monetize ka naman, Sisi, no? Monetize ka na sa sa YouTube. Thank you, sis. Alice, Miss Sisi. See you later. Ay, salamat, sis. Sige. Salamat, sis, sa blessings, ha. Thank you. Nag-double tasking talaga ako, sis, sis Mercy Green. Nag-double tasking si Mama Lu. Welcome, Sisi. Thank you talaga po. Oo, nakita ko. Salamat, sis, ha, Mercy Green. Thank you. Ingat po kayo, sis Mercy Green. Thank you, Sisi. Tanis Farm Vlog. Hello. Nandito ako sa bahay mo po. Thank you, sis. Love you, sis. Thank you. Jenna, Sisi. Alis mo na kami. Salamat, sis. Janice, I'm already connected to you. I'm watching your 34 minutes here. Hold on. I will give you a jacket. Enjoy, Mama Lu, pagluto. Oo nga. Salamat, Ching, ha. With Ching, thank you. Busy man, dili makakuan. So, double tasking ko na lang to. Balag dugay mo magluto. Si Sangging Fi, gusto ka musaka? Si Sangging Fi? Diyan na, Sisi. Salamat. Yan naman eh. Miss Ching, Imimiliso, Mercy, my old friend, Dan. Okay, I'm done with my onion. Now I'm gonna do